O tongkosong luku hinjaknairok uansukthai kwlaio, saboni bagwi ogo mai kwrwi twtwi o rangchak Tripura hani simi Delhi jora himwi thangnai hwnwi thangmani, abo tongthokwi thangmani da kwlai? Uansukthai kwlaio, nogo bihik bwsa tongo, bihik bwsano khibiwi lama himwi Delhi o thangnai hwnwi thanglaimani, abo tongthogwi thanglaimani da kwlai? Kha khaio, kebo le tongthogwi thangmani yana hwnwi, kebo berainani hwnwi tongthogwi satungno satung hinya karwi, watwino watwi hinya karwi himwi thanglak hwnwi uansugo. Tamoni bagwi himwi thangnani nangkha o Tiprasarok? Uansukthai kwlaio, o biriman nangjak Tiprasa bosong hinjaknairok sichathai kwlaio, mokol phiyogwi naisigwi nainani nangkha. Au kha khaio, Tiprasarok mokol kiyokha hwnwi. Phiyaba o sai sai Tiprasani bisingo masa mangnwi aluk bosta bisingo kaisa kainwi aluk kosok tongo hinmani hai kheno tongo. Uansukthai kwlaio, o khoroksa Tipra hasteni athukiri hai khaiwi nijini sakno uansukya karwi o Tiprasa bosongni choba hwnwi himwi thangwi tongnai, bini saichung tongthokni bagwi da himwi thangmani kwlai khwna? O Ishorni khairokmung bai tongmungno bo thangmani o samungrok chawi phaikha hwnkhe, bo saichung da chanai, bo saichung simi da tongthoknai? Uansukthai kwlaio, o aluk bosta thaisao masa mangnwi hamya wngwi tongnairok. Khoroksa borok dophani bagwi hinwi samung tangnani thangphuru ta kebengdi, mokolno phiyok bai sidi, kiyok twtwi tai waisa ta kholopjabai di. Uansukthai kwlaio, o Tiprasarok salsa komolwi thangbainai. Aphuru o Tiprasarokno rutukbo rutukbo manglak kha. Belai kheno uanamasingcha o chini thinangrok, o Tiprasa, o birman nangjak Tiprasarokni thinang.